Soe bantu? Ayah teuh, mak teuh. Geutanyoe peugah na. Leudang meunyoe lueng, neu ureueng anyot. Ipat pun ureueng anyot, ayah lom na. Sampai até neu. Ureueng nyan teungoh anyot. Jaroe kuakui. Tanyoe dang binéh lueng mandum. Ureueng teungoh nyan jaroe kuakui. Nyan peue tapeugah? Tamita kayèe, ya? Tamita sang tatiek, ya? Keupeue? Tulông gobnyan bak geumintu bèk sampai buhuk, bèk sampai ngok. Ka nyan teuduek. Ka hana natôn deungon lalu. Hana natôn lalu, paléng-paléng mita tangkik lalu bak geumintu ureueng nyan bèk buhuk. Ureueng chik tanyoe teungku meutuah, nyang keu lagèe lam kubu. Tiep uroe ku that aneuk meutuah. Hai syedara meutuah. Hai rakan meutuah, nyoe lôn teungoh buhuk. Peue teuh? Doa. Nyang keuh hadiah teuh keu ureueng. Taneuk peugah dayeuh hai teuh. Taneuk peugah lagèe agam hai, keunong tam khanduri, tamita aneuk-aneuk kaméng, aneuk binatang, dan tahôi ureueng hai. Takirém keunoe teuh. Takirém keunoe teuh. Takirém Fatihah sigoe trok. Nyan éh nan. Keuneuk tabaca. Tahadiah pahala keu mak tanyoe, keu ayah tanyoe, keu syedara tanyoe. Hai Nabi laén. Teungoh buhuk. Teungoh teunggelam lam laôt. Tatiek peunampông dikrek. Lheueh-lheueh seumayang tiep-tiep tiga malam lam Jumat na. Taneuk kirém laén hana ék teupeue, hana teupeue bi dah. Fatihah sigoe trok hai Nabi keu mak dah. Ék, eh? Kiban kheun, kiban alamat. Ila hadrati Ummi Al-Fatihah. Nyang lheueh tapang lé meurunoe nyoe, beutôi-beutôi ipeugah nyang kiban abu nyoe. Kadang neuneuk hadiah pahala duek keu ureueng chik, tidak geurumoh keudeh meuleuem. Kiban lé peugah. Kiban lé peugah teuh. Neutuléh alamat, peue alamat meunyoe neuhadiah keu mak neuh ila hadrati Ummi Al-Fatihah. Meunyoe keu ayah ila hadrati Abi Al-Fatihah. Tabaca Fatihah sigoe trok tahadiah pahala keu ureueng nyan taéh tadi. Nyan keuh. Meunyoe tanyoe tatem hadiah pahala keu ureueng chik, di aneuk teuh di hadiah tanyoe teuh. Hana tu hadiah keu tanyoe. Aneuk teuh tanyoe hana di hadiah keu tanyoe, pakon geutanyoe na hadiah keu ureueng chik tu. Kan paneuk that, mudah that cara aneuk.